Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 7 lub 6 hli ntuj na, 2026 na. Pab no yog ib pab me nyuam qaib liab na, txha los zoo nkauj kawg. Cov phav xwb nyuam qhuav muaj ib hlis no thiab xwb, cov loj cov me thiab na. Los muab thaij tso YouTube no tau saib xwb thiab. Tus dub dub ntawm no ces yog zaj dawb tus me nyuam na, qaib zaj tus me nyuam, qaib zaj dawb na, tus dub dub ntawm no. Tau ob peb tug tab sis tuag tag tshuav ib tug no xwb. Pab no yog pab kawg pab lig lig na, ho pab cov dawb dawb dub, ib txhia yog qaib, ob peb tug yog qaib dib, ho cov dawb dawb no yog tus laus qaib dawb na, tus laus qaib liab na. Tab sis cov me nyuam tshwm no ces tej zaum yuav liab ntag na, cov no na. Lam muab thaij cia no xwb os, seb nej puas nyiam thiab. Nej tsis nyiam los tsis ua cas, nyiam los ho ua tsaug rau qhov nej pab kuv nyiam thiab na. Twb yog tsaus ntuj ces muab lawv pub kab thiab pub qhauv rau ces lawv los noj no ces thiaj muab thaij rau me ntsis rau hauv YouTube tau saib xwb thiab. Twb tseg ntev loo lawm lawm, twb tseg ntev ntev no lawm, twb yuav muaj ib hlis no thiab ntag. Ces mam nyuam qhuav muab tau pab no ces muab pab no thaij cia no xwb na, pab no muaj ib hlis. Ces me nyuam qaib xwb thiab, lam muab thaij cia tau saib xwb thiab os. Nej tso nej cov ces kuv yuav tau tso kuv cov thiab no, kuv thiaj muab nej thaij thaij li no xwb rau hauv no tau saib thiab xwb. Tseem tsis tau muaj cooj ces tseem mus nrhiav cooj thiab na. Tseem muab kaw lawv hauv lub thawv ntoo no xwb. Thaij me no xwb os, tso tau saib xwb thiab. Ua li ntawd thov kom xyoo no sawv daws tso tau me nyuam qaib ncaws zoo na. Lam muab thaij no cia hauv no tau saib xwb mam sib ntsib dua. Nyob zoo hnub tshiab rau nej sawv daws txhua tus na.